Brơi bơni abih bang ƀing ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơđung đĭ kơ tơlơi yit lĕ biă mơ̆ng tơlơi phiăn. Laih dơ̆ng lu bruă, ta rơđah ta hmâo tui duah, ƀu hmâo tui sem ôh. Ta thâo ƀuh ôh kơ tơlơi bruă mă Yuan anai lăm nač kơ ñu arăng ƀuah kơ ñu, lŏm ta kơ tơlơi pơrai tơlơi hơdip ană ƀôn sang Dega ta pô. Yua anŭn tơpul mă bruă ñu iâu Free Tơm Hao kơ tơlơi tơña kơ bruă Đảng Cộng sản Việt Nam hiư̆m pă tơ ñu mơ̆ng anai pơ anăp. Laih dơ̆ng lŏn čar ƀơi kiăng tŭ jum dram gơnam ñu sĭ mlĕ. Anŭn hơnai ƀuh ta ƀuh lĕ kơnơ̆ng ană ƀôn sang kơ ñu pô tăm yơh, dŏ anih čar đĕč ngao ñu iâu mơnuih dŏ mă thun čuh luma. Ñu iâu dân hải ngoại anŭn. Ƀing anŭn kơ dŏ guh rơkâo, kiăng tlưh hĭ ƀu kiăng tŭ jum dram gơnam, tŭm mŭt tơma hmâo Đảng Cộng sản Việt Nam, hmâo Đảng anŭn lĕ ƀu dưi tŭ jum ôh. Yua anŭn tơdah ta ƀuh kơ tơlơi hơdră anai hiư̆m pă lĕ. Ñu iâu tơlơi hơdră tơlơi ƀu găl hăng tơlơi phiăn ană mơnuih ƀôn sang, laih dơ̆ng hăng tơlơi kơnuk kơna hiư̆m ƀơi. Anŭn ñu arăng kiăng cấm vận kơ tơlơi ñu iâu tơpul mă bruă Free Tơm Hao anŭn lĕ kiăng mơjưh hĭ ƀu dưi tŭ jum anăm dram gơnam ƀing Đảng Cộng sản, ƀing sĭ mlĕ čar đĕč ngao ôh. Pơdah ƀu tŭ jum. Pơ hlơi lĕ kơ mơnuih ƀôn sang djai yua. Anŭn yơh. Anŭn hơnai arăng dŏ chấm điểm kơ tơ ñu mă bruă Free Tơm Hao anŭn lĕ arăng mă mơ̆ng blan 2 truh blan 3 anai kơ tơlơi ñu ƀu hmâo tơlơi đĭ piar ôh tơlơi keh kal tơlơi phiăn mơnuih. Ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ kơ tơlơi ñu ngă sat. Anŭn hơnai dŏ dua pŏk hră arăng ka ƀu ký, ka ƀu xác nhận ôh kơ tơlơi Việt Nam. Tơlơi tự do anŭn. Yua dah hmâo 47 quốc gia, ñu tui hội nhập kơ tơlơi 47 quốc gia anŭn lĕ mơ̆ng anŭn, kơnơ̆ng 10 quốc gia ka ƀu tŭ ư kơ bruă Việt Nam vi phạm bộ luật nhân quyền. Laih dơ̆ng, tŭm 10 quốc gia anŭn lĕ jing Việt Nam ƀu dưi mŭt tơma kơ lŏn čar sĭ mlĕ ôh. Anŭn kơ mơi hmâo mă kơ tơlơi arăng lên án ñu iâu Free Tơm Hao, Việt Nam vẫn không có tự do, nhân quyền, đàn áp xuyên quốc gia. Yua tơlơi anŭn yơh tơlơi ñu đàn áp xuyên quốc gia anai pă. Ñu rĭm mơnuih đuaĭ čar dih čar anai ñu tui mă. Laih dơ̆ng wơ̆t ƀing dŏ pơ Thái ñu tui mă mơ̆n. Yua anŭn ñu đàn áp xuyên quốc gia. Yua anŭn arăng tŭm ñu danh sách đen ñu iâu danh sách CPC. Hăng tơlơi kĭ pet pơdjai mơnuih mơ̆ng tơlơi đah pơngač. Anŭn brơi, anŭn mơi brơi sem dlăng tơlơi yit lĕ biă. Tổ chức phi đảng phái có trụ sở tại Washington DC cho biết Việt Nam chỉ đạt 20 trên 100 điểm. Việt Nam được đánh giá không tự do với số điểm 20 trên 100 trong báo cáo tự do trên thế giới năm 2025. Việt Nam vẫn là một trong những quốc gia có thành tích kém nhất ở khu vực châu Á Thái Bình Dương, xếp sau cả Pakistan, Brunei, Campuchia. Bà Catherine Crotty, đồng tác giả của báo cáo, cho VOA biết qua email. Trong báo cáo mới nhất, Việt Nam chỉ đạt 4 trên 40 điểm về quyền chính trị và 16 trên 60 điểm về quyền tự do dân sự. Hai chỉ số này của Campuchia lần lượt là 4 trên 40 điểm và 19 trên 60 điểm, tổng cộng đạt 23 trên 100 điểm. Một minh chứng nổi bật về cách mà hai hiện tượng có hại, tấn công vào phương tiện truyền thông và đàn áp xuyên quốc gia, ngày càng giao thoa với nhau đến từ Việt Nam, nơi một tòa án ở Hà Nội đã tuyên án blogger Đường Văn Thái 12 năm tù vào tháng 10 vì các bài đăng trên mạng xã hội và các video chỉ trích chính quyền Đảng Cộng sản. Báo cáo của Freedom House viết về Việt Nam. Freedom House còn lưu ý rằng ông Thái đã trở thành nạn nhân của sự đàn áp xuyên quốc gia vào năm 2023, khi ông bị bắt cóc từ Thái Lan và bị đưa trở về Việt Nam để đối mặt với các cáo buộc nói trên. VOA đã liên lạc với Bộ Ngoại giao Việt Nam đề nghị họ đưa ra bình luận về báo cáo mới nhất của Freedom House, nhưng chưa được phản hồi. Yua anŭn yơh abih bang tơlơi hơdip Đảng Cộng sản Việt Nam ta ƀuh lĕ. Hơnai, arăng tŭ tŭm ñu danh sách đen ñu iâu CPC. Tơdah ñu thực thi, laih dơ̆ng ƀu tŭ ư kơ bruă arăng tŭm, hiư̆m pă. Arăng ƀu tơkơn kơ tŭ 10 pô čar ôh, laih dơ̆ng tŭm čar anŭn lĕ arăng pơčeh hĭ, ƀu dưi mŭt tơma dram gơnam kơ ñu. Anŭn arăng lĕ ñu lĕ mă mơ̆ng thun 2004, lĕ truh ră anai hiư̆m pă tŭm 10 thun anai laih. Hơget Việt Nam ñu thực thi ƀơi luật quốc tế, lĕ ƀơi chiến trường Liên Hợp Quốc. Laih dơ̆ng arăng brơi ñu dŏ kơ nŏng ñu iâu Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc ñu dŏ hiư̆m pă, arăng brơi ñu dŏ ƀơi anŭn lĕ ñu Hội đồng lĕ arăng kiăng ñu Pơkra, laih dơ̆ng ñu, pơkra kơ ñu, laih dơ̆ng ñu dưi pơkra čar mơkŏn. Samơ̆ ñu dŏ ƀơi hội đồng anŭn lĕ ñu ƀu thâo krăn ôh. Yua anŭn tŏ mơ̆ng anŭn pơ anai ta ƀuh ră anai lĕ ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆ kơ tơlơi Đảng Cộng sản Việt Nam či lún sâu vào kơ tơlơi vi phạm bộ luật nhân quyền nghiêm trọng nhất toàn thế giới. Anŭn lŏm ta ta ƀuh ñu yua hơget ñu huĭ pơmă kơ tơlơi bộ luật nhân quyền anai. Tơdah bộ luật nhân quyền lĕ nao hăng tơlơi keh găl, hăng tơlơi djơ̆ kơ tơlơi ñu kiăng. Ñu ƀu hmâo phân biệt, ƀu hmâo kỳ thị ôh. Tơlơi anŭn ñu ơ. Samơ̆ tơlơi anai ñu kỳ thị, ñu kiăng dập tắt abih bang mơnuih ñu yua bá chủ Việt Nam. Ñu toàn cầu, ñu pơmĭn ñu kơ prŏk abih bang. Tui ñu yua hăng luật mơsĕ hăng Trung Quốc. Yua anŭn tui ta hăng ñu hiư̆m pă, ta hăng ñu yua anŭn ñu huĭ pơmă ñu tơ bám chặt Tây Nguyên hơnai hiư̆m pă. Ơ ƀuh. Ñu yua Nguyễn Phú Trọng tơ hơdip hlâo dih. Mất Tây Nguyên, mất tất cả ñu lĕ ƀuh yơh. Yua anŭn hă anai ñu tơ đấu tranh hiư̆m pă ñu tơ pơgang mông ƀai, ñu ƀơ̆ng mông ƀai ñu hơdip mông anŭn. Anŭn ñu nhân quyền ñu phải kéo dài thời gian. Ñu kiăng ta đấu tranh nanao, nanao, ƀu thâo abih ôh jing ñu tơ hrơi ki lĕ hrơi kơdih, hrơi kơdih lĕ hrơi nanao anŭn. Anŭn tơdah ta ƀu sa pran ôh, ayŏng adơi met wa plơi pla. Tơlơi anai yơh, met wa ayŏng adơi plơi pla ta tŭ ai hĭ, tăp năng tha ƀing rơgơi djai hĭ, ƀing hmâo pran jua djai hĭ, ñu djai, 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 anŭn. Anŭn ană čô ta lĕ ñu ƀu thâo ngă ta. Hơnai ñu nao mơ̆ng tâm lý hơnai ƀuh mơ̆, ñu yua tay nao ană ƀôn sang Đêga ta anai. Yua hơget kơ mơi lĕ tay nao, ñu tay nao abih bang ană ƀôn sang Đêga ta hơnai lĕ brơi tơlơi pơhiăp, ih ƀuh mơ̆. Lu hiăp tơlơi Yuan hơnai. Tĭng kơ pô hơnai đa kơ yua lu tơlơi Yuan mơ̆ hiăp đa ƀuh yơh. Yua hơget lĕ, tơlơi anŭn tơbiă mơ̆ng kơ ñu tay nao, ñu ƀu brơi ôh ta hiăp tơlơi ta. Lĕ ană biă čô čĕ ta hơnai lĕ ih ƀuh mơ̆ tơ ƀă anai lŏn čar Việt Nam. Tơlơi đĭ dŏ sang anai. Tơlơi pơkol ung mô̆ anai. Laih tơlơi hơdơr, tơlơi tơkeng anai. Hơdai adoh tơlơi Yuan sel đôč. Yua kơ lĕ, laih tơlơi đaŏ mơsĕ mơ̆, hơdai adoh tơlơi Yuan mơ̆ thâo, adoh tơlơi Jrai thâo tah. Adoh tơlơi phiăn ta pô tơmô. Laih ƀing ană ƀôn sang ta hơnai lĕ ƀing sơdai brô anai lĕ tăp năng ƀing đaŏ đôč thâo pơhiăp Ơi Adai. Ƀing đaŏ đôč thâo pơhiăp tơlơi Jrai, tơlơi Đê, tơlơi Bahnar. Pơ ƀing ƀu hmâo đaŏ ñu thâo mơ̆, ñu ƀu thâo ôh. Yua kơ anŭn anai lĕ Đảng Cộng sản Việt Nam ñu tay nao abih ană ƀôn sang Đêga ta. Tăp năng ih ƀuh tơlơi adoh anŭn. Adoh tơlơi Jrai mlâo ñu lĕ, adoh tơlơi Yuan kah hŏ. Ih ƀuh yơh. Yua kơ tơlơi anŭn, tơlơi anŭn tơbiă mơ̆ng ayŏng adơi plơi pla ta lĕ, amĭ ama ƀu thâo git gai ôh kơ tơlơi anai. Yua kơ tơlơi Yuan. Sĭt nik tơlơi Yuan ƀu hmâo soh ôh, samơ̆ abih bang tơlơi Yuan ih khŏm thâo, tơlơi ta pô ta khŏm thâo mơ̆n. Anŭn kah ñu djơ̆. Tơdah ta ƀu yua ôh tơlơi ta. Yua tơlơi pơhiăp ta yơh, bruă ngă ta yơh, tơlơi ñu iâu, tơlơi phiăn ta pô. Yuan iâu trụ cột ta anŭn. Kơmeh tơlơi hơdip kơ ta. Pơ tơlơi ta pô ta ƀu thâo, ta nao thâo tơlơi arăng hiư̆m pă, arăng tia ta hiư̆m pă. Tơdah ta dŏ čar dih nao čar anai, ƀôdah ta mŭt tơpul anai, ƀôdah mŭt tơpul dih arăng tơña. Tơlơi Jrai ih thâo mơ̆, ih đŏk. Pơ ta ƀu thâo đŏk tơlơi Jrai, thâo đŏk tơlơi Yuan ih kơt tŭ yua kơ ta. Arăng lĕ ih ƀu djơ̆ mơnuih Jrai ôh, anai yơh. Yua anŭn mơi mơtă mơtăn hăng tơlơi yơh lĕ. Anŭn tơpul mă bruă Freedom House anŭn lĕ ñu pơčeh kơ tơlơi kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam anai cơ hội ană ƀôn sang Đêga ta hmâo mơ̆n sui tơgŭ đĭ. Lu kơ ƀuh kơ ayŏng adơi plơi pla ta mưč mač. Tăp năng ñi kơ mơi tơlơi yơh lĕ, tăp năng lĕ ƀing ñu hưt laih, tăp năng ƀing ñu ƀu thâo ngă anai dih hiư̆m sĕ sơdai dih yơh hiăp. Anŭn tơlơi mơi pơhiăp anai ayŏng adơi met wa plơi pla ih lăng yơh. Đa số thành phần tơ mă bruă kơnuk Yuan ih lăng. Tơ tơi mơ̆ng anai pơ anăp hă anai ih tơ mưč met wa ayŏng adơi plơi pla ta. Mơ̆ng anai pơ anăp tơ ih sơtơ ŭt ƀơi ană biă ih pô. Ƀing ih dŏ ƀơi anih lŏn čar Việt Nam, laih dơ̆ng ƀing ih dŏ mă bruă kơnuk Yuan, ƀing ih lĕ kơjăp ka ôh. Ih thâo mơ̆ hă anai, ƀơi anih lŏn čar Việt Nam hă anai, lu laih ƀing cán bộ công chức nhà nước, Đảng Cộng sản Việt Nam lợi dụng mă mơ̆ng 2001 ih, truh hă anai arăng lui kơ lĕ abih yơh. Mă kơ lĕ hă anai hiư̆m pă, tơm hmâo bằng cấp, tơ dŏ ƀơi tỉnh anai, tơ trung ương anai. Ƀu hmâo bằng cấp kơ ñu hă, kơnơ̆ng hă anai kơ lĕ, tui ih rơmô met wa. Laih dơ̆ng nao lô kĕč met wa. Nao mă bruă lô kĕč mă bruă Yuan dơ̆ng yơh, ngă hlŭn Yuan dơ̆ng yơh. Laih yơh tui tăp kơsu dơ̆ng. Tơ anŭn yơh. Ană ƀôn sang Đêga ta anai. Tơdah Yuan anai lĕ ñu pha ria. Ñu arăng lui lĕ ñu mơ̆ng xã, mơ̆ng huyện anai. Pơ ñu nao, ñu nao mă bruă prŏng hloh kơ anŭn dơ̆ng. Anŭn Yuan. Samơ̆ ană Jrai mă mơ̆ng lui lĕ lui yơh. Lĕ anŭn anai mơi mơtă mơtăn thưr kơ ană met wa khua mơduôn plơi pla ta. Ih anăm mưč mač, anăm ñik ñak ôh. Hă anai grăk mơnuă dŏ hlơr, bruă dŏ pơiă. Mông kơnh ƀiădah ki, hmâo tơlơi rơngai. Mông anŭn yơh ta yơh tui ĕp gŏp ta. Mông anŭn ôh met, ƀu hmâo met iâu met, ƀu hmâo wa iâu wa mơ̆n, ƀu hmâo ayŏng iâu ayŏng mơ̆n. Yua kơ tơlơi ƀing ih huĭ kơ tơlơi djai. Samơ̆ tơlơi anŭn tơlơi djai ƀu ta ană ƀôn sang Dêga ta hmâo ngă dơ̆ng ta pô ôh. Ană čô ta ih, ƀuah ta ih. Amĭ ama kơnung djuai ta ih, ƀuah ta ih, ih ngă kơnuk Yuan tip prăk. Ngă sang sang thâo phŏ hĭ, blơi dêh dêh thâo brŭ hĭ anai yơh. Pơ kơ lăn kơ anŭn. Ih thâo laih, rơnŭk mơ̆ng đưm dih tŭm gưl laih. Ayŏng adơi, wĭt wa, khua mduôn, plơi pla dŏ. Hăng Prăng ta dŏ mơ̆n, ơi yă thâo tơlơi Prăng anai yơh. Hăng Mi ta dŏ mơ̆n, ơi met wa khua mduôn thâo tơlơi Mi. Anai dŏ hăng Yuan ta dŏ lĕ mơ̆n. Thâo tơlơi Yuan, ih ƀuh yơh. Plih ƀu, plih ƀu nanao, ƀu djơ̆ dŏ hơnơ̆ng ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Ih anăm mĭn lĕ Yuan anai dŏ hăng ta hăng hlak mơ̆n. Yuan hmâo dŏ hăng ta mơ̆ng pă ñu rai jik lĕ pơ anŭn. Anŭn hơnai arăng tơtlah kơđi hơnai lĕ kiăng kơ tơlơi ly khai, tơdah kiăng tự trị arăng kiăng sui laih. Anai arăng yua ly khai đôč, yua anŭn dŏ tai hrơi. Anŭn Yuan ñu huĭ pơmă, ñu iâu dân quyền, ñu huĭ pơmă kơ tơlơi ñu yap dân tộc, ñu iâu tự quyết anŭn. Mơ̆ng pia kơ tơlơi dân tộc tự quyết, tơlơi dân tộc Tây Nguyên tự quyết anai hiư̆m pă. Ta ƀu kiăng tŭ ñu ôh. Yua anŭn ñu dŏ băm čăt Tây Nguyên ta anai hiư̆m pă. Ñu plư ayŏng adơi plơi pla ta pơ Thái. Ñu plư met wa khua mduôn ta pơ Mi dih. Kiăng lĕ luh plư hăng prăk anai, plư hăng prăk ngă anai. Plư lŭm ta kơ ñu plư. Anŭn ta. Anŭn mông anai mơ̆n jih tơlơi jih leh, bơni ta ƀă anih ta ƀă blai, hăng tơlơi čang rơmang kơ bruă ană ƀôn sang Dêga ta či truh pơ anăp. Laih dơ̆ng rơnŭk anai hơnai lĕ ta ƀuh tổ chức ñu iâu Freedom House, kơ tơlơi dŏ mă bruă kơñăm Đảng Cộng sản Việt Nam. Kiăng ƀu kiăng tŭ jum.